Mana? Ya Allah, qala al-Baghawi itu kah? Ke atas sekali lagi. Wayam bagi itu, wayam banilah. Si Anu kemana wah ini? Siapa tuh? Siapa ngarannya? Lihat lagi. Lihat lagi orang ngarannya Maji sini juga. Siapa? Lihat lagi ngarannya nah. Siapa? Mat nang talok sih Mat. Soho siapa Soho? Lamsi. Kemana Lamsi wah ini? Lamsi ada keturunan ke lah? Tunai lah. Pina kata terlihat. Kita ulang sedikit. Wakadha situ. Wakadha seperti ini menurut paling asah. Nah itu khamar. In nuqilat min syamsin ila dhillin wa aqsih. Apabila dipindahkan khamar itu daripada cahaya panas kepada nang naung wa aqsih dan papalingannya, mulai naung ke panas. Nah tathuru bersihlah, sucilah itu apa? Khamar tadi pil asahi menurut pendapat nang paling sahih. Nah fa in khallalat bitarhi syai'in fiha, seandainya menjadi takhallul, berubah apa bahasa kita, menjadi natural lainnya dengan dilemparkan sesuatu pada itu khamar tadi, kal basal seperti bawang, wal khubzil har seperti apa, roti yang panas dibuati barangnya dibuati tikus kah? Berubahnya. Nah fala tathuru, maka kada suci itu si khamar. Kenapa? Litanajjusil matruhi biha, karena terkontaminasi dengan najis benda yang sudah dibuati biha pada itu khamar. Khamar tadi kan najis, masih khamar, dibuati buat apa tadi? Bawang atau roti dibuat. Nah sebelum inya tahallul, rotinya itu jadi mutanajis kada? Mutanajis. Nah setelah itu tahallul rotinya apa? Khamarnya jadi cuka. Si basal, si bawang lawan rotinya tadi pulang menajisi kembali. Nah itu alasannya. Waqila satu qil alasannya li istajalihi bil mu'alajatil muharramah. Karena ia tergesa-gesa, bi mu'alajah tergesa-gesa apa tuh? Bil mu'alajah dengan mengobati, memproses bil muharramah, mu'alajah al muharramah,
mu'allajah yang diharamkan kan menyegerakan kada boleh lah, menyegerakan khamar dibuat tadi kada boleh. Nah kan syaratnya khamar itu bin jadi cuka bisa jadi halal, alasannya tahallul binafsih dengan diri sendiri. Nah lalu kita gesak-gesak akan supaya lakas, nah kan dilarang itu, dilarang. Nah maka ketika jadi cuka apakah menjadi suci? Kada. Nah ya lah, nah, dilarang mu'alajah al-muharramah. Ngapa aja? An-nahyu yadullu ala fasadih al-manhiya anhu. Ya lah. Nah kada mau jadi suci rusaknya. Fa'uqiba bididdi qasdih, maka disiksa, dijatuhkan hukum dengan lalawanan tujuan maksudnya. Tujuan maksudnya hendak mensucikan, tapi lantaran yang menyegerakan disiksa dengan lalawanan mensucikan. Ngapa? Lalu najis. Iya jar orang ini manis ta'jala syai'an qabla awani uqiba bihirmani. Siapa yang bersegera-segera untuk mendapatkan sesuatu belum masanya, hendak berdadas-dadas qabla awanih, sebelum masanya, uqiba, maka orang itu disiksa bihirmani, tertegah himai. Hendak berdadas jadi tuan guru beli ditai surban di bahu, ada cukup kakak kepala pang belilit songsungan. Nah, hujung-hujungnya kekawanan pengajian terus alim-alim seorang masih ngapa masih nang menakipan aja lagi kan, menakipan gitu, menakipan aja lagi kawan sudah kitab seorang mana nakip ketia menakip hak. Nah itu oke babi hirmaneh banyak kayak enggak itulah hendak berdedes-dedes. Ada kawa al-ajal minasyaitan, ya lah ajal berdedes itu daripada syaitan. Jadi santai aja. Ya Allah, mu'alajah muharramah wa yumbani 'ala al-'illatainil khilaf. Nah lalu di sini terjadi dibangun dalam dua alasan yang didasarkan menurut perbedaan pendapat fi mas'alati naqlil madhkurah wal khamril mushtad min mil'inab. Itulah terjadi pembentukan dua alasan yang khilafiyah pada masalah memindah yang disebutkan. Tadi dari panas kepada naung ke panas. Kan itu terjadi khilaf lah, makanya istilahnya dengan kaza. Nah, dengan kaza. Detek. Nah, tiga situ mesti memitik lah. Semuanya pulang. Wal khamru al mushtaddu minal ma'il inabi. Ya lah. Dan bermula khamar. Nang khamar itu adalah al mushtad, nang dikacak, diperas. Apalagi min daripada anggur. Inap ni anggur basah lah, anggur basah. Wazabib. Jadi zabib lah. Ada kah zabib? Oh talincau nah. Wa yu'khadhu min iqtisar 'alaiha 'ala an-nabidh wa huwa al-muttakhad min ghairil inab kazabib niyana la yathuru bitakhallul. Nah jadilah khamar itu ialah perasan, mushtad itu perasan daripada air anggur. Air anggur nang masih segar itu diperas. Nah, lalu airnya itu itu jadi khamar nang memabukkan. Sudah anggurnya kadalah kan aneh juga ya kalak. Aneh juga kita gini. Bes. Wa yu'khadhu min iqtisar 'alaiha, dan dapat diambil pemahaman daripada pembatasan 'alaiha atas itu khamar nang terbuat daripada anggur. Kan kayak ini khamar nang terbuat daripada anggur bisa menjadi suci apabila sudah berubah menjadi cuka. Itu iktisar, dia dibatasi atas hanya semacam anggur saja. Bila anggur tuh masamnya tuh kawak jadi cuka. Nah membatasinya tuh wa yu'khadhu ngapa mil iktsaliha anan nabidhahu al mutakhad min ghairi inab, bahwa nabiz ini ya jenis
khamar juga lah nang memabukkan, tapi nang dibikin min ghairil inab, daripada selain anggur, kazabib, seperti zabib ini apa semalam, anggur kering ya lah, seperti anggur kering, kismis ya lah, nah kismis ya lah, anggur berimpik bahasa kita mah teh, nah dijemur, nah itu. Nah itu ngapa hukumnya? La yathuru bitakhallul, kada mau suci apabila sudah menjadi cuka, kada mau. Nah jadi nang mau suci itu adalah anggur nang minuman khamar nang diperas daripada anggur nang masih segar, masih basah. Tapi kalau nya diperas daripada anggur nang kering, walaupun menjadi cuka tetap najis. Nah kada kalau tahlul itulah. Nah, apalagi khamarnya, mama khamar diulah daripada apa, khamar lain pada anggur, daripada rambutan mau kah? Nah, diulah ge senang memabukkan. Nah, itu masaminya besi. Nah itu kada mau jadi suci. Wabihi, dan dengan ini pendapat Syarahal Qadhi Abu Taib, kenapa litanajjusil ma'i bi halatal ishtidad fayanjusu ba'in qalbi khillan. Nah alasannya kada mau suci itu kenapa? Karena menjadi najisnya air lah, bihi dengan itu anggur tadi, halatal ishtidad, ketika diperas itu sudah najis berdahulu, maka menajiskanlah ia setelah berbalik menjadi cuka. Kayak apa ya contohnya ini, contohnya kita kada tahu penglah orang mau anggur kering tuh banyu dilah, kada lah kayak apa yuk dicampuri banyu kah lu memeras tuh kada tahu pang prosesnya lah, wallah alam lah. Anak belajar kalau pindah anak berjualan kira kada tahu nah proses anggur kering ini kayak apalah. Qala al-Baghawi yathuru, nah ujar Imam Baghawi suci li anal ma min daruratih, ujar Imam suci je Imam Baghawi, air walaupun daripada nabis kurma nang kering, kurma anggur nang kering tadi itu adalah sudah jadi cuka, maka hukumnya suci karena min daruratih, karena itu sudah daruratnya, karena itu air darurat itu zabib, daruratnya itu dia bahasa kita normal. Nah secara normalnya dasar bebanyu kayak itu lah, nah Bagawi itu bes. Wa illa pulang jildu najusa bil maut payat huruf. Nah jadi bisa lagi nang najis itu menjadi suci seperti apa? Kulit najusa nang najis itu kulit bil mauti dengan matinya. Nah payat huru bidabghihi, maka menjadi suci itu kulit dengan mensamaknya itu kulit tadi, zahirahu permukaan kulit. Nah, jadi permukaan kulit itu suci. Wakada batinahu, nah seperti itu bagian dalam kulit, anggap kulit itu kayak gini nah. Nah anggap kulit itu 2 lapis 3 lapis gini nah. Jadi apabila dicelup ke dalam air, pensamakan ikan bisa menyamak dijarang dalam kawah ini ambil kulit selambar, makanya ambil 3 lembar gini kulit dicelup dalam air tuh, jadi di situ bisa terbuat dari kalat barangnya tahi merpati kah mau, atau gembir dia mau, pucuk bari orang pucuk ngapang dek nang kalat, pucuk jembuk, nah pucuk jembuk dicelup, jadi diangkat dijemur, apabila nya tuh kena air kada akan menjadi rusak, kada akan menjadi buruk, kada berbau lagi, maka proses pensamakan itu berhasil. Nah bila sudah berhasil suci tak. Nah suci, jadi suci itu menurut pendapat yang paling kuatnya adalah permukaannya, zahirahu atas lawan bawah. Masuk zahirah itu permukaannya, bukan muka atas, gak ada atas lawan bawah gini. Nah wakaza seperti itu pendapat batinahu, batinnya di dalamnya ini, nah lapisan dalam yang ketiganya ini. Nah itulah alal masyhur. Idza dubighal ihabu faqat tahura, karena ada hadis Muslim apabila disamak akan kulit hewan itu maka hukumnya suci. Wasani yang kedua yaqul pendapat
alatul dabghi la tasil batin. Nah pendapat yang kedua ada suci je batinnya. Kenapa? Karena alat pensucian itu kada resap sampai ke bagian dalamnya kelak. Nah, masuk akal ya kelak. Nah, tapi ini lemah lah. Tapi wadufi'a ditolak pendapat nang yakul kedua asani ini bi annaha tasilu bi wastil ma wa rutubatil jildi, sampai aja jar. Ditolak pendapat nang memadahkan kada sampai ke dalam tadi, sampai karena kita menyamak alat samaknya itu kan anggap gambir memang kada sampai ke permukaan, tapi dengan perantara air nang dijarang dari rasap ngapa lagi waratu batil jildi, dan sudah basah kulit sayyian toh, bersih ham sudah, rasap ham sudah. Nah fa'ala sani ay fa in jaraina alal qawli sani, nang memadahkan tetap batin kulit itu najis, la yusalli fih, kada boleh sembahyang pada itu kulit. Nah, tapi lemah juga pendapat ini pas saja tak. Nah. Wala yastamilu, dan kada boleh digunakan fi syai'i ratbi, pada sesuatu nang basah kada kawa ikam bah mandi bayai. Rasok bajunya tadi, baju kulit tadi rasap pulang ke dalam najis, pulang mutan najis awak ikam. Wah tetek lah. Nah tetek wah taraza, pahamlah sampai situ lah ya lah. Karena jar pendapat nang kedua ini memadahkan kulit nang disamak itu suci itu hanya bagian zahir saja, batin gak ada. Alasannya alat samak kayak tahi merpati itu hanya di permukaan, atau daun jambu, pucuk jambu permukaan kada sampai, atau lagi apa gambir kada sampai. Tapi pendapat nang itu ditolaknya kenapa? Lantaran sampai saja dengan perantara air nang sudah dikambuh diaduk lawan gambir tadi. Nah, itu perkataan Musa'ib ada kalau tadi najusabil maut ya lah. Wahtaraza, kemudian musannif memelihara menjagakan biqauli bil mauti anin najisi, dengan kata-kata al maut daripada mengeluarkan najis halal hayat ketika hidup. Siapa? Kal jildil kalbi, seperti kulit anjing dan babi. Itu ketika hidupnya aja anjing dan babi itu najis bayai lah. Yang inilah hewan itu terbagi kepada tiga. Perhatikan, hewan itu terbagi kepada tiga. 1, 2, 3 ya. Pertama ada hewan yang suci ketika hidup dan matinya. Ngapang itu mat? Iwak lawan ikan dan belalang gitu ya lah. Satu suci ketika hidup dan matinya. Yang kedua hewan tuh ada lagi suci ketika hidupnya, yaitu hewan yang selain anjing babi mai. Kucing suci, tajapai kucing gak ada bapak. Asal jangan di awak kucing tuh, kan tahinya ada di tahinya aja sebelah nih hewannya. Tapi ketika mati bayi tabu sembahyang najis gak? Najis. Ngapa lagi dek? Banyak kain gitu ya kalau. Nah, nang hidup lah apa? Najis suci ketika hidupnya, tapi najis ketika matinya. Ini terbagi kepada dua. Nang macam kedua nih, ada hewan nang halal dimakan, ada nang kada halal. Nang halal dimakan itu apabila disembelih maka suci. Apabila kada disembelih maka kada suci. Kayak hadangan tuh ketika hidup japai aja kulitnya suci, kada bapak kada perlu dibasuh. Nah tapi ketika mati dengan cara disembelih maka kulitnya pun ikut suci, kada perlu disamak lagi. Nah kecuali hewan itu najusabil maut, najis dengan kematiannya, mati kada disembelih najis kada. Nah bangkai najis. Nah ketika najis kulitnya itu perlu disamak. 2, 3. Yang ketiga ada hewan itu nang ketika hidupnya najis dan ketika matinya najis. Siapa? Iya nih si anjing lawan babi, atau nang lahir dari keduanya, atau salah satu keduanya. Nah ini walaupun ikam sumbelih matai pada segera kau dimakan, nah maka itu najis kulitnya itu palayat huru bidabghi, maka kada kawa disucikan dengan cara samak. Apa itu samak? Samak itu wadabghu, samak itu naz'u fudurihi biharifin kasaha'il qalqarzi wal afsi wasyasi bil musalasah. Samak itu ialah proses, samak itu ialah sebuah proses naz'u fudulihi, mencabut fudul. Fudul itu lelebihan daripada itu hewan, lemak lah. Biharifin lah, biharifin bikasril haqqi,
bihirrifin dengan sesuatu yang kalat, nengkasat, nengkalat lah. Nah itu dah si samak itulah. Jadi membuang sesuatu lemak nang pina begetah, lain begetah ngapa yuk nang kayak hingusnya gitu. Nah itu fudul ngarannya lah, dengan sesuatu nang bisa mengarik lah itu, menghilangkan. Seperti apa? Kal qarzi. Nah kal qarzi itu seperti daun pohon akasia. Tahukah akasia? Kalau dahulu di Gembut tuh ada pohon akasia, kami nyebut akasia, pada akasia lah, akasia daunnya itu. Nah bisa, boleh. Ngapa lagi? Wal afsi. Afsi barangkali sejenis pohon, banyak pohon pocok jambu lah barangkali kam. Wasyasi atau dengan syasi. Nah syasi ini nama jenis pohon juga, ada tahu aku lah pohon apa itu. Nah, jadi diproses. Nah sehingga nang fadulnya tadi hilang, dibuat di banyu bayai, dijarang, direndam kulitnya. Kalau kita di negara ini don anu dia ngapa? Gembir. Nah gembir pocok jambu mau dapat ular. Ular itu suci gak? Hidup. Ketika mati najis. Nah kulitnya, kulit ular tuh ada kala ikan ulah panding. Nah dijahit kau dijahit bayai, diulah panding kulitnya itu. Nah tapi disamak, nah itu dijarang dalam panci, direndam, sampai menggurak buat gembir bedok sudah situ. Apalagi pocok jambu nang kalat tuh diangkat, nah suci sudah. Pas ikam ada nukar panding, ini dia najis besamak juga kah? Kenapa? Apabila sudah kada buruk di pinggang ikam itu sudah besamak kamu toh? Iya lah, ini bila kada disamak tuh tandanya buruk karena banyak. Nah itu lah. Atau tas kok kulit nah kulit besamak juga kah ini aja. Berapa kali kena hujan, kehujanan kada apa-apa lah, berarti sudah besamak tuh. Apalagi kok kulit kambing ya tuh suci sudah, kambing itu kada perlu disamak-samak lagi lah. Ya Allah, la syams bihirrifin la syamsin wa turabin. Kadakawa pensamakan itu disamak dengan jemuran matahari wa turabin, dan dengan tanah. Kadakawa walaupun hilang nang futulnya lender. Nah futul tuh lendernya hilang, lendernya dijemur, tapi kaina dia apabila dipanas karena banyu bangkak pulang lendernya itu berbau. Nah berbau. Dahulu di tambangan tuh dia menyumbali hadangan, jadi dikancang hadangan tuh kulitnya dijemur, kada tahu menyamak lah, berbau juga pang itu ya tuh dia bau buruk menggentung di kubah pada tuan kuah pulang himai gini jangan aku buang-buang aja sudah lawas berapa bulan anu juga bau pang rumah tuh catatan tuh bau. Siapakah dulu menjemur itu kancang bang hadangan tuh orang di jarang kayak itu loh lah, bau benar. Aku kada tahu juga dahulu cara menyamak ini. Nah bis pala yahsulul bihima, maka kada hasil dengan keduanya itu matahari dan apa turab dengan tanah, ada baru oleh samakan. Kenapa libaqai fudulatil jildi, karena masih tersisa fadalatul jildi, lender-lender yang ada di dalam kulit tadi. Ngapa lagi tuh wa'ufu natihi, dan berbau busuknya itu kulit berbau kan. Makanya aku di pandingku ini berjemur kah lawan tanah kah? Mereka sudah cerup ke banyu tuh kada busuk lagi, kada berbau lagi, kada miar, kada liir, kada liir lendir bisa gitu lah. Nah, fadl tuh lendirnya tuh bila sudah kada ada lagi itu pak ya, berarti suci. Apa lagi? Itlau nuqi'a fil mai ada ila natsni, karena seandainya direndam di air karena banyu saya kembali kepada busuk. Nah, berarti kada hasil pensamakan gitulah. Wajib dibuang tuh pandingnya. Mungkin hendak menyamak kalau dibu sembahyang atau japai najis sih kan kayak apa berjalan bau najis. Habis wala yajibul ma'u fi asna'i al-dibghi fil asah. Wallahu a'lam bisawab. Sebutin lagi. Dan kada wajib menggunakan air pada pertengahan menyamak tadi menurut pendapat yang paling sahih. Nah, bina ala annahu ihalatan wa muqabiluhu mabinu ala annahu izalah itu. Wala yadurru alaihi taghayyurul ma' bil adwiyati lid darurah.
Jadi pensamakan itulah kada wajib menggunakan air di tengah-tengahnya asik-asik menyamak, mau disiram lawan banyu, diisi dibesuh lawan banyu, diangkat dibesuh buat pulang dinto kada wajib. Nah menurut pendapat yang paling sahih. Kenapa? Karena akan ihalah, melakukan metode ihalah itu penetralisiran lah, ihalah merubah, menetralisi, la izalah. Wa muqabilul asah berarti sahih. Berarti kalau muqabil sahih apa? Sahih muqabil asah, sahihnya wajib di tengah-tengah di sela-sela itu menggunakan air. Samak dulu ya, imbah itu dibuat colok lu kumbah ke benyok, hanya disamak pulang. Nah, kedua. Nah, itu mabniun ala annahu izalah. Itu menurut praktek ala annahu atas bahasanya itu samak, izalah jadi menghilangkan najisnya, padahal kada hanya sekedar ihalah tetek. Wala yadur ali tagayyurul ma, kada apa airnya itu berubah, kan waktu menyamak itu campuran air lah pae berubahlah airnya, banyak bagi campur gembir rasanya ampih tawar jadi kalat mutlak amat lah. Kadang air mutlak lagi kada apa mate air kada mutlak. Kenapa? Bil adwiyah perubahan itu lid darurah, karena kada kau menyingkir lagi kan darurat lah. Kada apa air jangan itu ikan banyu kami ingin minum kada apa ya ada air lagi karena itu mati. Nah, jadi kada apa kalau menyamak itu jar airnya kan bukan air mutlak, ada boleh darurat habis lantaran obat. Wal madbukh alal awal kasaubin wa najsin ma wallahu alam bisawab. Sedikit lagi nah tuh wa najusa wal madbukh alal awal, bermula yang disamak injaran al awal nang madahkan kada najis deh itu kasaubin najisin, seperti pakaian yang terkena najis, limulaqatil adwiyah karena berjumpanya itu pakaian dengan obat-obat allati tanajjasat bihi qablu tahura ainuhu fayajibu ghusluhu. Nah maka suci ainnya wajib membasuh aja. Nih pendapat nang di atas tadi nang ihalah tadi. Tapi kalau di dalam kitab lain tuh majmu' tuh ada lagi matai kada wajib membasuh lah, ada wajib membasuh. Tapi ini kan pendapat pertama tadi lah. Ini air benajis lah. Ini air ini bercampur gembir atau campur ngapa air untuk mensucikan. Ini anggap nih darurat sudah kada harus pakai obat. Dicelup airnya kan kulit sawah, kulit ular itu najis lah, dicampur mutanajis ke airnya. Nah mutanajis airnya. Nah lalu apabila sudah dimasukkan ke obat tadi, maka tanah jasad bil qablu nang menjadi najis air tadi sebelum dimasukkan pakaian tadi qabla tuhri aini, sebelum suci ainnya, maka wajib mencuci bajunya. Jadi wajib cuci bajunya imbat untung hasil pensamakan cuci pulang bajunya. Karena apa? Karena mau dijamur sekaring-karingnya itu tercampur bakas nang mutanajis air nang mutanajis dengan ular apa tadi kulit najis tadi. Habis kemudian wama najusa bimulaqati syai'in min kalbin ghassala saw'an ihdaha biturabin wallahu a'lam. Al-Fatihah.